i konie ruszyły. Ładnie tam ruszyła Show Me Your Heaven, ale ona chyba nie pójdzie na front. Tutaj blisko jest Raising Diva. Kilka koni, tak jest, Raising Diva poszła na prowadzenie. Na drugim miejscu Cape Ducato. Na trzecim trzyma się Alex Dream. Za nimi Exciter. Dalej Blue Connoisseur, Show Me Your Heaven i ostatnie miejsce zajmuje Time of Dream. Tam klacze się zmieniają na tych ostatnich metrach. Do celownika jeszcze mniej więcej 1300 metrów. Mocne tempo Raising Diva dyktuje. Goni ją Cape Ducato. Dalej zwarta stawka, tam jest kilka koni, tam jest Blue Connoisseur, jest tam Alex Dream, jest tam również Exciter. Stawkę zamykają dwie klacze nadal, Show Me Your Heaven oraz Time of Dream. Już weszły w zakręt, prowadzi tutaj dobrym tempem Raising Diva, próbuje gonić ją teraz Blue Connoisseur, no i tam w czołówce cały czas galopuje Cape Ducato, dalej na czwartej pozycji Alex Dream w mocnym posyle, kilka koni, ostatnia Time of Dream. Przed wyjściem na prostą Raising Diva. Raising Diva na drugim miejscu przy kanacie Blue Connoisseur, środkiem rozpędza się Cape Ducato. Na prostą wyprowadza jednak Raising Diva. Cape Ducato, środkiem ruszył też Alex Dream, kilka koni jest w walce. No i jest tam również Blue Connoisseur, ale tutaj dobrze utrzymuje się Raising Diva, broni tego pierwszego miejsca. Atakują Blue Connoisseur i tutaj jeszcze poszła od pola Show Me Your Heaven, kilka koni, konie finiszują ławą. Tam cały czas jest w tej chwili na pierwszej pozycji Time of Dream, Time of Dream tam wyskoczyła i ona prowadzi, Time of Dream. Poprawia jeszcze Raising Diva. Druga będzie Raising Diva, ale tuż obok niej Show Me Your Heaven. Może nawet ona jest druga. Pozostałe konie, ostatni Exciter.